Ils sont arrivés un matin par dizaines, par centaines, sur des monstres de bois aux entrailles de chêne. Sans bonjour ni question, pas même de présentation. Ils se sont installés et sont devenus les patrons. Puis se sont transformés en véritables sauvages jusqu'à les humilier au plus profond de leur âme. Enfants battus, vieillards tués, mutilés, femmes salies, insultées et déshonorés, impuissants. Les hommes enchaînés subissaient les douloureuses lamentations de leur peuple opprimé. Mais chacun d'entre eux en lui-même se doutait qu'il partait pour un voyage dont il ne rentrerait jamais, qu'il finirait dans un port pour y être vendu. Il pleurait déjà son pays perdu. Traité en inférieur à cause d'une différence de couleur. Chaque jour nouveau était annonciateur de malheur au fond des cales où on les entassait. Dans leurs esprits les images défilaient, larmes au goût salé, larmes ensanglantées. Dans leurs esprits longtemps retentiraient les chants de la partie de leur être qu'on leur a arraché, mais sans jamais tuer l'espoir qui les nourrissait. Qu'un jour ils retrouveraient ces rivages féeriques d'où s'élèvent à jamais les tam-tams de l'Afrique. Les tam-tams de l'Afrique. Perchés sur une estrade, groupés comme du bétail, jetés de droite à gauche tels des fétus de paille. Ils leur ont inculqué que leur couleur était un crime. Ils leur ont tout volé jusqu'à leurs secrets les plus intimes, pillé leur culture, brûlé leurs racines. De l'Afrique du Sud jusqu'aux rives du Nil. Et à présent pavoisent les usurpateurs, ceux qui ont un bloc de granit à la place du cœur. Ils se moquaient des pleurs et semaient la terreur au sein d'un monde qui avait fait froid et peur, et qui rêvait de courir dans les plaines paisibles où gambader parfois des gazelles magnifiques. Oh yeah, qu'elle était belle la terre qu'ils chérissaient, où à portée de leurs mains poussaient de beaux fruits frais qui s'offraient aux bras dorés du soleil, puis qui inondaient le pays de ses étincelles. Et en fermant les yeux à chaque coup reçu, une voix leur disait que rien n'était perdu. Alors ils revoyaient ces paysages idylliques où résonnaient encore les tam-tams de l'Afrique. Les tam-tams de l'Afrique. Jay-Z, rappelle-leur, my brother, qu'ils gardent une parcelle de leur cœur et que le sang qui a été versé ne l'a été que pour qu'ils puissent exister. Les enfants qui naissaient avaient leur destin tracé. Ils travailleraient dans les champs jusqu'à leur dernière journée. Pour eux pas de 4 heures, encore moins de récré. Leurs compagnons de chaque jour étaient la chaleur et le fouet. Sur leur passage on les fuyait comme le malin. En ces temps-là il y avait l'homme noir et l'être humain décrété supérieur de par sa blanche couleur, en oubliant tout simplement son malheur antérieur. Il assouvissait son instinct dominateur en s'abreuvant de lamentations, de cris, de tristes clameurs qui hantaient les forêts. Longtemps après son passage et l'esprit de ceux qui finissaient esclaves de génération en génération. Crime et destruction, le peuple noir a dû subir les pires abominations. Et le tempo libère mon imagination, me rappelle que ma musique est née dans un champ de coton. Mais non, je ne suis pas raciste par mes opinions, non pas de la critique mais une narration. Je raconte simplement ces contrées fantastiques et je garde dans mon cœur les tam-tams de l'Afrique. Ils sont arrivés un matin par dizaines, par centaines, sur des monstres de bois aux entrailles de chêne. Sans bonjour ni question, pas même de présentation. Ils se sont installés et sont devenus les patrons. Puis se sont transformés en véritables sauvages jusqu'à les humilier au plus profond de leur âme. Enfants battus, vieillards tués, mutilés, femmes salies, insultées et déshonorées, impuissants. Les hommes enchaînés subissaient les douloureuses lamentations de leur peuple opprimé. Mais chacun d'entre eux en lui-même se doutait qu'il partait pour un voyage dont il ne rentrerait jamais, qu'il finirait dans un port pour y être vendu. Il pleurait déjà son pays perdu. Traité en inférieur à cause d'une différence de couleur. Chaque jour nouveau était annonciateur de malheur au fond des cales où on les entassait. Dans leurs esprits les images défilaient, larmes au goût salé, larmes ensanglantées. Dans leurs esprits longtemps retentiraient les chants de la partie de leur être qu'on leur a arraché, mais sans jamais tuer l'espoir qui les nourrissait. Qu'un jour ils retrouveraient ces rivages féeriques d'où s'élèvent à jamais les tam-tams de l'Afrique.
les tam-tams de l'Afrique. Perchés sur une estrade, groupés comme du bétail, jetés de droite à gauche tels des fétus de paille. Ils leur ont inculqué que leur couleur était un crime. Ils leur ont tout volé jusqu'à leurs secrets les plus intimes. Piller leur culture, brûler leurs racines de l'Afrique.